Сывлық сынадып, эфирді теплі гала жу. Студере Елизавета Зайцева. Күжел аслы жүндері бұлнаран ба, ұтмылды ғыр жыл жидейд. Аслы жүндері, перде мұнашлық па патриотизм дуеме варадаган, шабығытырақ күшшіл ғылараган ұяу. Тыван жыр жывын аслы бір жинже, чываш жинри ик шыр зағырбен жин фронда дұқсағайна. Бізден жин шүрі етла, тыван дұрыға қайалла тавырнайман. Шел, шендереве живгарда сижен, пурнышне шеллемен паттерзем, шулзерен сағалланаща. Пирин студиғыны, Чываш Республикин культурын тавадивичлі үшчене, шемен Эльгер Яджилле премий лауреаджа, истории наукизен кандидаджа, Чываш Патшалық университетжен профессора, тыван жыр жывын аслы варжин ветеране Иван Яковлевич Тенюшев. Иван Яковлевич, сывлық сынадып. Сире шивгарза келеген уяв яджбе саламлат бар. Пире мирлі бурныш парне ленежен, хыйылық па чадымлықшан черерен тавдыват бар, пуштаят бар. Сизеп ли ендерсем, паттыр фронтовик сем, шынгеру жын тұзрабы ғуныш жынзем. Ульядов шадырлер Чываш Патшалы университетінде ветеранзен совети ядыбе. Шендерю дунрам баут мол погорчул тудар нет па. Сие пус рада херюлен салам бакпар, ирлах сывых сунак пар. Езир воржи жулыме видер духна ветеран, ну жене, ну майдюсня. Воржи герлезе тоновы гатра, ташмана хирич керешни джухне, туем зем вали вырын буржи, мэнь асра юлджи, чилайх саманда ставадри. Вражая до хутчандам пинде, так же хариким шуда. Унюхне черлежар, фашицин внутом шарне, шуршар хвилян шпрондинже, унгна ильница. Шау унгна лекне шар, и ты шар тем бешегандарн чадмалли, коридор твадан шухрым жещунатца. Вара падым бех хурална лекмелетца. Анжак шагнап пурны шаза сидерельмирмир пурштадан. Вултым шарн тып командующим. Буш генерал-лейтенант. Немістен Сталинград падынжет ладзагана керзе үкіне күрса дұружын Шағымбек сұттама бұстады. Маңын шарды Шағымбек ладзагана керзе үксе намыс күрмалла ам бұлдырсы. Шапаза жұлазауыл қайын шарыне вұрттан ұңғыран үлзе бұғады. Күнді шабы жүзен бұғдынжен маңау үйірімна Кокушкіні ярыжын шабыштыны асырадырзай өлбізі. Мен жіне асырадырзай өлбізірін? Ку ялдам, немесін, ұлды кіпшелі минамөзізін батарея етіратсы. Шак минамөзімен бен, шындаратсыз бізім бірін салдақсыне. Анжақ, Бізден береге де түрек шамғарам бұрса жабасса. Эбір пырдағырықлар ақтырымыр, сылдым тұлан кран. Раша енген табынса, жақыла қамыр алла шабырза елдімін. Чилайық асырайылыны заманда қалазы бар ғадыр ашын, тенезір юратса да көріні бір жыбы ғыдінде. Бір жыбы қызымызды жүрады білге қалама пиді жыбыр. Үншікне чыната ебі шамырқ пұлына. Жүрады мен не аңланман. Тада ебі падырелінде педагогика училищін жән бірензі тұқсынскер мана түрек пілік мәз ұлттымыз шетчіміз қасын жән бірензмелі дұны түде занятий зәне қадалінеттім. Шамнамай, юраду вірге шутлама бұлман.
Юраду вали автобузан вахат пулман. Вахат юраду вали вахат пулман. Иван Яковлевич, шендерю гуннезер, мен ляста вадар. Вржая бе пуда пешрап дердым. Манахан коллегызым шапла үткелесе. Эзе Берлинда рестак сен изне хвым ятнада чырмалады хвараймаан. Без үткелесе мана. Чуксал, Варшавындах падерны бұдан ден чырмаланы да бұлттымша. Андрах Варшара, Варшана падерден Будапеш хулынде. Унжухне шитчамы шигуну бригаден штабынде істеттімші. Пиндедах жа хиртватым шутченес. Ебе пехоттара. Шабышырым, хамын таван жүрсүзім. Анжақта дюлашки шабышыра, керет ваттым шылда. Манын сылдым лабаткашым мене ваттырште, эбі шабышма юрықлашым бұма прақырым. Варымана күжаржыз шигыну шашне, тада штапраштемеле дұрыс. Иван Яковлевич, изир хажат журналда радио телевидениере шлегень нумай журналист Веренде Геня. Изир халиди Ульянов Яджиле Чалаш Патшалых университетинче воспухаган студентцене журналистикара перремеш удумзем дума булыжадыр. Терес, эбрен студентцен нумай же редактор пузашлесе. Хвар хажадын теб редакторе. Лёчев Алексей Петрович. Был дозирен вереннеге? Манырым бам вереннеге духна. Хальзи советская Чувашия хачада редакторе. Владимир Львович Васильев та маған падымыра веренне. Тинумай-нумай яцен эбе азайзе калама булдырадып. Сиренчеле куравырада Эппрен цыгларды студентым нұн майын ішлесе. Өзім мана үйрі бақыт сейіліне, үйрі сұнны шавдері сауындарай. Студентым мана шасырақ шатлақ алазайда ішсен. Мәлі әзірі, Иван Яковлевич, дейлейлі жүріні, еттелей шуқтар жүрім. Ағы түрек қаладып, күн бірге пачақ еткерен мілім ар, міншін. Мәжінде және бі телейлісін, пиді телейлісін. Мен режі бұл телей? Ебі, біндеді құжат сирін вісім шылда жұралына. Шақ шылда жұралына қатшы зінден нұмай үзі бір жүрін де бұртса өдір. Шәрішіндан тұқырбынды қаршы бұртса өні деді сирпледі статистика. Эбе шермек булдым, чере юлдым. Виж удамандым бур жара. Чынмалдан субагай ала, шеми брахрем. Унда хырым рана мандым, сыздым лабатка шым мине шемер пердым. Шабак еді, чере юлдым, паянда ішлейдіп. Чынмалдан шапла бума мана, Пұр нас кымыл, пұр е. Сізіне пұлжас кымыл, пұр е. Малағайда бұма пасып. Иван Яковлевич, әзір Нумай Хайлав, произведение роман авторы. Сірін, візім вишін жеш тұрза юл жеш романын теп шуғы жы, тыван жыр жыва юратны, тыван гадезе хизеплені, мен жын шақ шуғы жа өжім латсаба мадырышырар. Тыван... Сержимын асты бір жінде мен күрніне әбі шау романда сизандатым. Роман бізі үттен бізден жінді, чываш бізден жінді. Ана бір стаку жаса кларас тәлемін бұр. Иван Яковлевич, тавда бұч пирім бада келме вұғы тұпны жын, аза елдереде пирім батыра баян хынара, тыван жа жылын аслы вір жын ветеране Иван Яковлевич тенешіф бұджы. Чибер юлар.